posachedwa patu kupasirani zimene wayankhula Paul Kalindo lero pa 26 Septemba 2024. Pacha Paul Kalindo mwini wake amati ndi president wa anthu osauka komanso president wa bungwe lawo lomenyera ufulu lotchedwa Malawi First. Lero pa 26 Septemba Paul Kalindo wayankhula motere. Tamverani. Lero ndazuka mochenjeza kuchenjeza makamaka ino anzanga osauka kunena kuti yafikano nthawi yokuti muzilirire nokha ndi ana anu. Ndinanenapo mbuyomo mayambiriro a chaka chino kunena kuti 2024 lo tiona zinthu zopsa, nthawi jasopane yakwana. Malawi munomo abale anga ndikuuzeni muli mavuto woopsa, ndipo ngati mukuona kuti omudalira akhale wandale, chonde musamudalire wandale. Andale ndi woopsa, andale amakufuna ninu anthu osauka nthawi ya mavoti. Ndipo dziwani kunena kuti malemu Lucius Banda adayimbapo nyimbo yonena kuti anthu andale ndi mizu yakachere amakumana pansi. Mukaatenga mavuto anu kapena tikaatenga mavuto athu ndikuwapasa anthu andale adzatikhumudwisa, chifukwa anthu amene wawa ndi amene ifeyo timadalira kwambiri kuti atithesera mavuto athu. Ndi amene timadalira kuti malamulo akhoza kumapanga okomera anthu osauka, koma nokha mwazionera nokha kunena kuti anthu andale zambiri zija amangonena makamaka ikakhala nthawi yoyandikira kumavoti. Motere kuti chisankho chimene chicha 2025 musamale inuyo abale anga. Inuyo abale anga makamaka osauka musamukhulupirire kwambiri wandale, chifukwa nthawi yokuti inu mufunike sopano muoneke ngati ndinu azungu, muoneke ngati ndinu mabwana ikuyandikira sopano. Panopa kwapangidwa mapulani woopsa, mapulani aliko ochuluka kwambiri ndipo kutuluka ndalama. Panopa tikunena pano MCP yakonza kale pologalamu yogula oyimba ambirimbiri ndicho linga kuti aoneke kuti iwo ndi abwino, komanso asukire mbiri yawo imene ili yoyipayo, imene amalawi yakukambiranayo, imene amalawi yakuona kuti MCP idachitazo. Ndipo agula anthu oyimba, agula anthu opanga zisuzo, agula ngakhale anthu ena ake ngati atola nkhani. Muziwe kunena kuti kuli mapulani amene ndipo kutuluka ndalama zoopsa. Ndalama zinazi abale anga mukuyenera musamale nazo, mukuyenera muzizifunsa kunena kuti kodi nthawi yonseyi timavutika ifeyo kuno ku Malawi, ndalamazi zikubwera liti, zikubwera chifukwa chani, zikubwera pa nkhani yake iti. Muziwe kunena kuti satanic yalowa Malawi. Ndipo ukapusa iweyo amene ukulandira ndalama, iwe ndalama zimenezo ukhoza kufa nazo. Abale anga ndikupempheni kuti muzikhulupirira kwambiri Mulungu. Paziko lapasi pano chida chachikulu ndi Mulungu. Ndipo mukapeza kathuta mbala kanu, pangani ka business kanu, mwina kozala tanaposi, kozala kabichi, kogulisa kanyenya, zitumbuwa, mukajendeana mugone. Koma mukadalira wandale muzasusa nchenga. Andale awawa si anthu abwino, ndi anthu amene amatifuna ifeyo nthawi yawo ya mavoti ikakwana, ndi pamene amatinyengerera kumatipasa makobiri. Panopa ndalama kuboma kuzaphweka kopsa ndalama. Ndipo kwa amene ali osusuka thamangirani kuboma kukuli ndalama za nkhani. Kungomuyimbira wandale foni kuti inetu pakali panopa ndikufuna ndilowe muchipani mwanu muona kukupasani ndalama. Kungomuyimbira wandale ndikumunamiza boza lina lililonse akupasani ndalama. So nafuna ndikuchenjezeni makamaka inu anthu osauka kunena kuti ndalama zinazi ndi za sataniki. Musamaone zimene musamadabwe ndikuona zimene zikuchitika muziko muno. Muli zinthu zambiri zimene zikuchitika muziko muno.
zodabwisa, koma simukuziwa kuti gwero lake likuchokera kuti. Gwero lake ndi la anthu andale. Yafikapo nthawi ija imene Mulungu ananena m'Baibulo kunena kuti izafikapo nthawi anthu azakhala ozikonda okha, ndipo azakhala okonda ndalama, azakhala anthu osekeza chilungamo, akuchiona kuti icho ndi chilungamo. Yafikapo nthawi imene ijaye muno m'Malawi. Ndi chifukwa chake atsogoleri athu atang'anidwa ndi kuba ndalama, atsogoleri athu atang'anidwa ndi kuzilemeresa. Iwe ndi ine tilibe ntchito padakali pano, iwe ndi ine kwathu ndikujiya. Ndofunika abale anga musamale kwambiri anthu osauka, mufera zaeni. Chisankho ichichi cha 2025 MCP yakonzeka kupanga china chilichonse, ngakhale olokugula zipani zimene za opposition. Ndipo ambiri mukhumudwa zimene mmayembekezera kuti muzione kuchokera ku opposition sizichitika chifukwa kuli ndalama. Ndalama ndi gwero la Satana, ndipo ambiriwa ndi a Satana. Agulana okhaokha, akamapita m'misonkhano inu kumaona ngati kapena akukamba zenizeni, koma atalandira ndalama majezibelo amenewa. Aja oyimba amene mmaona inu kuti amatulusa nyimbo zokuyimirira ninu Amalawi, pakali pano pali pa ndandanda ogulidwa. Ndi ochepa amene ate akane kunena kuti asapereke mwazi wa anthu osauka muno m'Malawi, koma ambiriwa muwaona alandira ndalama ndipo kutuluka nyimbo, ndipo kukhalatu zosekesa kumanena kuti inu awawa si awa anatulusa nyimbo yonyoza achakwera, leronso akutulusa nyimbo yotamanda chakwera. Mungoziwa kuti ndi Satana, mphamvu ya ndalama. Ndiye ifeyo tikamazuka tiyeni tizimudalira Mulungu, tikamazuka ndikumadalira andale. Ndanena kale kuti muzadya mchenga. Pakali pano kuli maplani okuti sanachitikeponso muzisankho zonse. Ichi ndi chisankho choyamba chimene kuti kuchitike zinthu. So kairo tili ndi opposition yofoka. That is why even in parliament muja samayima ndikumalizuzula boma mulimba mtima. Tili ndi opposition, ambiri ya opposition amalandira ndalama kuchokera kuboma. Ichi ndiye ndi chilungamo chake. Zipani zambiri zizimakapasana ndalama ndi boma kuseri usiku, inu kumaona ngati anthu amene wawa sali limozi, koma ali limozi. Andale ndi mizu yakachere, ndipo sibwino kuti tiziyadalira 100%. Chifukwa ine sindikuonapo chanzeru. Tinkaona ngati mwina a opposition abwera pamozi, koma ayi pakali pano pali a opposition ena zipani zina za opposition akudya ndi boma, akulandira ndalama kuchokera ku boma. Ife tikamakhala ndikumaona ngati iwo akudana ndi Chakwera, akudana ndi MCP imene imanenedwa kuti ndiyo kuphayo, koma ayi ndithu. Koma ine ndi chaka chino ndaona zambiri, Mulungu akundionesa zambiri. Koma ndikulimbikiseni abale anga kuti lilipo siku limene tizanjoye. Mulungu wathu ndi okonda ndipo sanyenga, amanena chilungamo. Siku lina azatibweresera mtsogoleri kuno ku Malawi amene azapulumuse dziko lonse. Tiyeni tizipemphera m'manyumba kumugwadira Allah, kumugwadira Mulungu na malenga, chisumphi. Tizimugwadira amene ujayo ndi kumulambira. Siku lina zinthu zathu zizayenda, makamaka ife anthu osauka. Ndichenjezeso inu anzathu amene munachokera kunja ma Burundi. Pakali panonso boma litaona kuti ladya ndalama zanu, atakulandani makontena, atakulandani mbewu zanu, atalanda magolosale, atatuma achinyamata achipani cha MCP kukakulandani ndalama musalimamu. Pakali panonso akufuna ayambe programu ija kawiri, chifukwa aona kuti ndalama za kampeni za achepera. Ndiye muona posachedwa pompano Pepe Kale ndi gulu lache ayambaso kuzunza ma refugees, ayamba kuzunza ma Burundi, ayamba kuzunza anthu omwe aja ena ana apasapo soka aja, ayamba kukuzunzani. Iyi ndi plani imene akonza
ndicholinga kuti atolere ndalama za convention, not convention koma ndalama za zisankho, kutero ku chiseko cha apana afuta atapita ku Christmas ndikumakapanga matama kumakhala ngati ndalama za maburundi atapenga nazo, ndalama zija zatha, ndalama zonse zimene anatenga ku Rwanda zija zatha, ndalama zonse zimene aba zija zatha. Pakali pano akufunafuna zina, ndiye njira yake yopangira zimenezo ndikupeza mashopu a maburundi, kuzunza maburundi, kuchita dipoti maburundi, ndicholinga kuti alande chuma chawo kawiri. Ndi soka lalikulu tidanena pombuyomo, ndi soka lero ndi ajana akaphwasamuka ku convention chifukwa cha madandaulo a anthu akamakudandaula munthu umapeza masoka, ndi apapa mwine akusowa pofera akatenge masoka ena kulanda soka tundu wa anthu osalakwa. Kwaonana maburundi akulira, azikazi awo akulira, akusowa zakudya chifukwa cha boma la Nkhanza, asogoleri a Nkhanza kumangofuna basi kuba basi. Wina nduyu ali ku ungai angopempha zopangisa manyazi, kumangopempha maiko pakana kumathawa, kumanena kuti tamuoneni na mapempha akubwera. Bambo wanzeru amaganizira za nyumba mwaje, pempha koma kunoko ku Malawi kunoko andale afika popempha mochitisa manyazi, ziko lochitisa manyazi. Ati zulo le anali ndi meeting ndi president wa ku Mozambique kukambirana ati za Miyombo Forest, kuti ati asilikali akuno awa ndi akhala ngati pamaso ngati asilikaliwa koma ali azilonda, ati azipita ku Miyomboko azikayang'anira forest. Tikunena tu president uja anali konkono mawiki apita aja wa ku Mozambique, paja anabwera kupasana ma certificate ma degree yawo pa Chansa College. Lero liso akakumana kuunga kuja kukambirana kuti ati alonda akuno azipita ku Miyombo Forest. Yeti tili ni ma forest yathu kunoko ngati Chikangawa. Abiri inu mwina simazi wako kuchikangawa ndikuja kuna agwa ndege kuna fera Chilima ndi anthu ena kuja kumene kujako tili ndi forest major ya Chikangawa koma palibe amene amayang'anira. Forest yathu ngati yazala nyama palibe amene amayang'anira. Michiru Mulanje Mountain palibe amene amayang'anira, kusonyeza kuti tili ndi clueless leaders amene samaganiza, amene amangofuna kumapanga zinthu zosangalatsa azungu ndi maiko ena, yeti anthu awo mmuzi mwawo anthu akuvutika kwambiri. Malawi munomwe anthu onse ammizi akuzunzika kopsa, koma asogoleri athu asankha kupanga zowakomera iwowo, asankha ngakhale olo kuti kungosisa chimanga chimene chimanga, chifukwa iwowo akufuna kuti inu muzipempha, mukhale anthu opempha azikutapira ni chimanga, pakana kukachita launch program ya chimanga kumwanza kunena kuti host ndi wakuti, speaker ndi wakuti, osamangogawa bwanji, osangotenga chimanga chondo kumakagawa bwanji, koma pakana kukachita launch muziwe kuti tili ndi asogoleri omvetsa chisoni kuno ku Malawi. Then nafuna ndikuchenjezeni abale anga kunena kuti nthawi yakwana ija timakuuza nija kunena kuti musamalire ana anu ndi miyoyo yanu. Muona zinthu zoopsa muno Malawi, tiona zinthu zimene sizinachitikepo muno Malawi. Tikunena pano ngakhale majaji aku high court ayenjezeredwa ndalama 41%, komanso anena kuti alese azigula chani, azigula galimoto yopanda duty, azikangogula basi ya mtundu wina uliwonse. Mungoziwa kuti tikuyandikira zisankho, ndipo zisankho zimenezi ino a opposition popeza mukupasana ndalama kale, musamalire kwambiri zisankho zimenezi. Mwina zikhoza kuzakhala zisankho za blood, zisankho zosayenda bwino, chifukwa anzanu akukonzekerani kwambiri. Tafasa ifeyo kwambiri, a opposition mwafasa. Kufasa kwanu ndi kusagwirizana kwanu ndi disaster ya 2025. Bon Kalindo, the DC, mwana woopsa kwambiri.
the most deadly and dangerous child from Jeza Village, T.A. Mabuka, Box 76, Mulanje, Malawi, Southern Africa. Ukosotu unaluyankhula kwa Bond Kalindo amene amazinena kuti president omenyera ufulu kapena kuti president wa anthu osauka, anthu ena amene alibe kuthekera kuyankhula kapena kuzuzula amanena kuti azidalira